Asigika miaka mirongo enena kianda ebenki ya Wakenya Pamoja Sacco yabere n'umugusi negukinya umugusi ase eningo yae yabere gekurwa obukorere ase chinse mu buno savings loans obosemi bwo gutumika chibesam na diaspora savings ase bari chinse chimaiko ase Wakenya Pamoja Sacco yabere ogusira okonene ase abaremi ebyumbe chiskuru chikampani ao abarikire abaritayire basibali ensemo ya pension boygo abonchereria ibotani na Wakenya Pamoja Sacco iliyonyore obukoreri ubuya ase chinse muna obosemiguru y'ubutumiki bw'ikibesa chilon muna development loans, school fees loans, emergency loans, ebyumbe business loans, salaried loans na boygochi advance loans boygo nkorantura muri kibesa ase uri kuse mobile payments kabe oyomo Wakenya Pamoja Sacco iliyobwego kerie ayo onsi na yande amange amaya asamange batarechi abisichabo chire asumu chubusungu kahawa house raja moja asipara ya kisi sotik siba kiresi miasi namba 0746-668-190 kuse ototare website yetu www.kenyapamojasacco.com. Njama lieta ngoro kwa Isaac Omwenga, CEO wa Kenya Pamoja Sacco. Sacco ya Wakenya Pamoja ni sacco ya kushughulikia members baye na chigurupu chiria chigokora savings wonko bakira bia isoko chora Wakenya Pamoja Sacco kuna financial institution yao tobwate branch chito ikomena inya chire within usi wanaintu toro konyo mugusi soko gendereria ese ebiasara byabo ase sacco na gosebwa ase sake ese batara join please inchubwango mo join tukini esako yeto na gusi yeto esa magendo Wakenya Pamoja you our concern. Alright, karibu na ndo mwanchuli ya garobire adansi sura kiguma mushimi to samira ko nenganya sanu mu yotu anchere tidali komena isano na ibere umutinyi oyikomena kabere mwaka no gukirwe ngonsabira ngo ebere ne tano ekera tubye gusangamo asubya nabo tuliye tiko cyaka gusigo cyukora umwaka gusamira ko nego kuyaligania ase Christmas karibu asomero buri serigisa yebyombe no butambe umuro buri serigisa no muri byo kola turubu ansubya no kumanyo bokorali bwe esako ya kirengoma ya Wakenya Pamoja Sacco na lero ansoma wokomonene ase studio nchumwa nabulirwa Jofros ariko ngusanganaba obisakurwa sikyombe kyo ukwanira omusio bwisako muske Evans Isaac Omwenga netusanganere masemo gaiga abego tubanga okonyi egumu manager microfinance muske amusio gamba nobali gaiga ase studio mwencho buligere katubusanga onsi kyande ko karibu tusange mpaka twakolire eyeko runga sidisa yebyobe karibu disangane ko baleta bagende bana ase studio tumanyenga mbarabya bayiga batukwana tuchaka yamase ya mukuru ase musio muske Isaac Omwenga karibu sana ase studio chiti chaga Tembe Television Bia wana sana maralia onsarigo ende tu akrebia sana so ogo tukaribisha
ese studio no gaiga Yes. njama lietangoro kwa Isaac Omwenga je no CEO wa Kenya Pamoja Sacco. Karibu sana CEO. I'm very happy to have you today as a studio na umwancho mulinko lenjo ko kyokoraga ali sembio na sange naye andake asubu nsubo nene kingma. Muske Amos, karibu sana as a studio nkolengia bange bako manyete na lero karibu sana tukwani totebyani. Mbuyamona sana muralia usarigo mbuyamona soko twarigania na bali muturigeretie mogoro bengiya tukwakira omunene Nyasaye mbuyamona toikiri chinseji na ende tiga totegerera obotegereria obuya kurubono baka tokore nje na musi ogamba ngokora egasi na Wakenya Pamoja uno mokonyo microfinance. Alright, karibu sana bwana mwanchu muligereri ngakero ko igule CEO muske Isaac Omwenga na boigo Amos Ogamba na butukusagana buko iga anake nimetichinga kichiga naye kwa bikire kendo kwenye kuligali nyumba bono ikansu iketo sangamo byobo igabwe byombe na boigo obokoreri obwa wa Kenya Pamoja Sacco yabere Sacco indi tokigima ntingu ya chire nkuma isiko ya usina isiko yense paka Kenya ngima na kwene kinga ngoko bwatero koboko ekega tukumanyigure Sacco ya Kenya Pamoja Sacco ekatujo usangamo mnyokaso mtandao Gatembe Television tulikira ujumbe Gatembe TV nsoma ya Facebook Gatembe TV nsoma ya YouTube boigo byonsi na botukunyora ansubu iga ya masemo ketukwana na Wakenya Pamoja Sacco na umuntara bulinga wa Kenya lera si jutweno musio wa Kenya Pamoja Sacco egengie na ndena asiki kuri wa Kenya by the way Wa Kenya Pamoja Sacco yende Sacco yomugusi yes yaanzite mwaka 1976 ende yaanzite kwetera obolemi bw'ekawa abalemi balingi b'ekawa babwate a section ye union yalenge gwakana abalemi b'ekawa amapata abekero ba ekawa yawe niwe ono buna yana gokina tukayoncherekera yakina egachenchi eriete ekarukunga gusi Rural Sacco bono gabuno yarabete ekarukwa gusi Rural Sacco egokorera abalemi b'ekawa egakina ekareta abantu bandeime buna abalemi b'echayi ekareta abanyabiasara ekareta abantu bali bagokora chigasi ase institution yawao bonsi bagachaime bono later in 2008 nalio twayechenjetie tokayaerieta wa Kenya Pamoja Sacco negange nene yarenge kana tokoyereta erianga gotwatagete tobese Kenya ngima esaralete kole yani igatebanga neyegesa kugete kulendebe y'Abakenya bonse ebe y'Abakenya bonse kira kikyalenge kirenga kiagerera tukachenjeria tezi gocha koro ku Kenya Pamoja Sacco bono abete bantu baligali bontaka tebanga kai wa Kenya Pamoja Sacco igone Sacco y'Abakenya bonse emase mungirane asi yobito Amos Ogamba isaki inga ibone kutoka gagusinga yikotoka cyo bishyabo ngayikire ndake n'ikisaki cyabo gatokunye gukwanira wa Kenya Pamoja Mbuyamona muralia Wakenya Pamoja ne Sacco uno mukubona tebire ndono mugokobanera ase studio namkaribisha sana Wakenya Pamoja yaito umuchio munene mbosongo gaere enjere kwenda keroka Sotik daraja moja Kahawa House igabwa se union na bange bamaithenge union angena daraja moja abwa se gusi institute abuno tubwato mucho monene na ende tubwato rusagio romo rwaboro rwabusongo nechisa kichinde njiro chinyinge 14 ase gusi yonsi yaito tubwato ogembo tubwate nyamache tubwate keroka tubwate magombo tubwate kevirigo tubwate marani tubwate nyamaiya tubwate nyamarambe tubwate tabaka chionsi echo ne chinsagi cha Wakenya Pamoja na inde gweta ni chinsagi echo tubwata abo bisa chi market gweta bali bako market chi product che Sacco na inde ko goikera ko make sure nga obo njoreria bwaito obo bwatani bwaito obo koreri bwaito ngo baikera borange gabwase more
igo kero omonto abwo asore wa Kenya Pamoja nero koratake koboria okogania okonene kwa ogosoa nokaribishire ande onsi abwo asore itorosagia gose chimarket echi chiaito ase abaguria baito bare igo nabo okonyora obokonyi iga abwo asore. Ikungo tebanga esake iga gwetandiko bana magacha manene usia bicinene gigaso muchobo songo boigo ni bwate chinsage au imeagusi na isiko yagusi Bwana andake omusike Isaac eke tukukwanire sako ya Wakenya Pamoja abantu barororo bakubulinga esake iga gesaka gesayacha agete yakonyera abantu abange yasugira abantu banda abange bakonyire bono andake egatukwanira lero no urega omusio ekena tuyukute kwani teba ngumugusie uyabuye sage yakolera sabantu bia bano moralia onsarigo ese libageri isake yose ya sete gokonya abantu baito bali beki wangegeke ko yarenge nga chipangi chiarenge gaiga gusi abantu baito kwetera mona bo botaka babwate barenge konyara kwa afford ko base ese banki ese chibanki one kero yaika esake yegansa elinde abantu bali barabataka bake abalimi bali abake banyara konyora ese bakonyara goseve bese yaberi bakonyorenke naende koruoro yanyara banyara gosaba emikopo iye chilon echichiko bakonyese okwegendereria ese oboremi bwabo kugora buna chimbusuro kotumia ekero bakokora rigesa nabo igo gosomeria abana ebintu ekabire bona basi aba basomeria abana kwetera esake nainche nicho ya mobo kegera abaiboli bane nabo barenge members be sake besako naende chibesa no chiarwete chigansomeri bakeki wangeke naende abeire bahati ngachire bana siyo ayo monyene osomete kuri asebe sesako insomerere sesako testimony monchimuligireri nga omosiyo torochega lero oyuene kiringa magimo yabange achinchiri gwita sesako ya Wakenya nero monyene nigakonyegete gwita sesako asibe sesako igulyo tuligire tigali bana siyo lero iganda ko mungirana rugata abana ugatia somi muntu naligali ubwate usini chayaye munaligali ubwate kusini nibyasa bonchirirwa yawo kora chinyini akoni chinyanya munaligali mungina geto ubwate kusina kaumbe geto bwatali lakini ukumetinga inda abike base anenyiga che eligere eibolera nenkoni Wakenya is the right place Wakenya nere asaga esa bakobeka nainde muna nagotebi nabange baite irororo nainde abande banyorire chikasi chinene gwetani naine yani igo cyabakonyire yasomeria abana abaiboli batarenge babugete ngamba konyara gusomia abana basomeria abana bono iga babeire abande cyabanyagitari abande babeire engineer naende yinkoetera esake ese yabagusi wachimulilia magana maya sana onyolenga Wakenya Pamoja sako musihio au musike Isaac Omwenga nera tuenera si studio gukora naye masabo ko bwansuya unatikiro tebanga oborori obubwa ebwankonyire sana nena rero ukolera nyoranga isake nabyo kurusinse ko iregoro naye ankinde ochikoba uno musio unatebire no aitete sako nero liringa no alega uno motenebwe sako yamasemo ngirana se yominto oyo microfinance bono Wakenya Pamoja nibwatali bagasebyo andake tutayikira sebyo Wakenya Pamoja sako yabiri gusire byombe yabiri gusire chinsamo au buno whatever lero ya totebingo products chia Wakenya Pamoja sako chirichichi embu ya mono muralio nsarigo Wakenya Pamoja esake buna yabire miaka 49 nebwate chi product mbali ekoni gochia sava member bae bali bonse mototegererete chi product ejuna lingora tebe chichirege kabuime echichire bono kero omonto nabwate product yae bono ntobwate bali babwate chae ntobwate chi product chie oburemi bwe chae agocha gari nabakonyora rika besa nabakokachebese yae nabagweteria omushahara ori oye bwe chae oetiororo oichonyora chibese chiaye chia mukonya
bari bekagwa buna omusio ateba aba nabo barenga abansirinsi be sako yaitu na barabwe oburemi buri bwao bwekagwa no bagwete rigari bonsi bari omushahara obororo naende mwishowe ba benefit konyora noe na echiloni korwa bachi gwekonyera abanyabiashara bonsi pi ebiwango bionsi no bagocha gari bagacha chibese chiabo chiamenteka naende matuko make banyorire rikabesa korwa ororo riabakonya gopanua ebiasara biri biabo ntobwate chi institution chionsi ekanisa esukuru chicorporate chionsi chiaccount chiabo no chire gari bagocha baigore account basoe gosave chibese chiabo ororo for example banyore no ne check yogo process their expenditure matumisi yabo na abafanyikazi bari babo bakubakorera na barabu nabo bagwetie emishahara yabo ororo na barabu gwetera ororo ba benefit konyora emikopo abafanyikazi be serikali abagambi abarimu abanyagitari abo bonsi chi account no bakoigora gwa Kenya no bari boniga baigorete chi account igori otara igora yerere bwangu nere account yae nekorete ki umurango ore wasia icha igori account yae ntobwate vijana atokoboroka aba youth Yes. account yabo nero eri twateba nga digital account yako igora nere buno mu youth yago save igari ase sako abangina bonsi n'abagaka bonsi chi account nchiro abaremi bari bako koro obutugi bwe chiombe chi account chiabo nchikorete nchiroro bagocha baigore then ebiombe ebikundi biri twateba nga microfinance ntobwate jinue rafiki ntobwate value chain enere eri abaremi bari bechiombe batagete gokora obotugi bwe chiombe chiko ba amabera ari amanene amange kabisa ase obonge baoni bekonyera igo bono bonsi kera omonto nariganire gwa Kenya pamoja kere kegori kere group kere institution bonsi ase obwamo gwa Kenya pamoja nebwate chi product chiao buna natikire goteba Wachimulilinga oyunomo konye guma manager sensible ya microfinance musike hamusi ugamba unakwerera bene nga wakenya nibwate products chinyinge gotakole aye ensemo yago natebiro abeno munchirili yago nero umukolimiro mwe serikali yago nero kegoliege kumusae yago nero ayinoena ali uli eskuri yago nero umuyibuli ole kali urumulemi yago nero umutugi yago nero yobono nayo uranje tonyora ekebegi kiago ase wakenya pamoja sako munatiekire goteba manake bana CEO kero komentera kende igura products mokorwa ase monchi muri inkyura menta sinini bona omuralia bono yonda kwanire amosi atebire iga igotogokorera abantu bonse bona twariviri tobwate chi product chonse chiri chigoswitikera category y'abantu tobwate ase society bono buna abekire ebinde twabireview buna bono iga ebiombe ebie twareview ekero twansete kale onye members baitu twarenge koba chibese chisiringi chiri busa tubarenge kwansere ekero basa buna twana gokina lero nabo nonye no mu member yo makoyebwa pake milioni yemo kicha kabwate uweso bwo konyara gokoraki kwirania wakerekero mata iko timetu monju mulinga ndo kweta mangana yama ngayerero iga asinjuri tukujia silinde wakenye kunya kole tubwa nsugete ngabago suka nando ubiyebo kunya comment kurwaso munu wo CEO uyo the final pasidese sako nga otebre ngalero na member eko wiki million nekugwata chinguru cyo kwirani wansuba naye nuka chibesa likobesa anda musiakora arutebiga CEO tragenderanga muntu oli bwensuru cyo mesete dimo na mbuli usagi no ena no kubeka egoti agoli smartiga abura yene besa yesa yero ni sako menyerete yani muntu ndi bwenzi naga ni dia besa yesako so kero muntu amyoke karibu sana CEO bona abo tobaete chibesa echi bakinde cyabakonyere nabo igotari ngane chironi cyoka abande nkogacha bali chibesa cyabororikera ekero balenkaria unebyombe ebi chibesa bagusinywesi bagubeka bono ntobaete nabo ba ebiganja mbiroro wao isi bakubeka ngano nyene ekera begete na baguchirusira ikende yose
naende ke chirororo nabo chikogendera kuna koleta faida tari njire ko bororo bosaigo kiche egasi eri chiokora kuna gochara onyora faida omweri oye igo tobwate bigwancha nabo igo members bari individual members boka abanyene nabo bakoe guchironi nabo bagoicha basave ebiganja byabo biro muna bono korukare members baito barenge kuvuga nga especially youth muna mosiateba youth bakavugire nga esake eri neya y'abantu abakoro boka lakini rero twayigoire paka ebiganja bye ekegori egeke abasae bono nabo bagoicha basave chibeso chiabaria nabo tokobagwegesesha banyora chironi chiabakinia abange n'abange bakinire korwororo paka bono rero bare entrepreneurs boka abanyene babwate biashara byabo beteneneire amangana maya sana bazoro manchubuliliga ayonsi yerengo murubuli kuruga sirisa yebyombe nigeta seni na mbe ya mokigma ase television na kusikira mukimaise kuruga getembe yamasemo gahiga ekerotena bagani baito omuske Isaac Omwenga omusio wa Kenya pamoja sako na wigo omuske Amos uyuto kusaganere giga kurwase semuli ya microfinance wa Kenya pamoja sako gatukwira na ase ensemo ya microfinance ni maete mu usyo toligere tiboniga usyo bange banchetegwe karakari ase byombe bantu babiri batatu bantu banne bantu 10 bantu 20 bantu unabangina ga byombe biro bono nki wa Kenya bwate ase byombe mbuya mono murigereria ebyombe ase wa Kenya bikaribishire sana oni gore dingo diri tole ne ebyombe gwethania 1400 birase wa Kenya pamoja na bali batoligerereti batarasoba babwate gikundi ya busobo libagalia bondiro still ntora ikie target yo guikie byombe byonse ntomaete buno gwatebire bikundi ne binge na inde bina byokonyora bakonya kuonchoreria ali kidogo ase biri byabe bike babwate bono ekere bakonya kuonchoreria into bakaribisha tari wa Kenya pamoja bache ntobwate sehemu yabo libagalia bondiro linene kera bachire gari ngo basomi tole gente getangani nuko basomi twabachi semi cyokurende byasara byabo cyokurendo buremi bwabo kera nyorire bese nkiako yekore buno litwate batali loni cyoka ntubwate pake cyoko gacha chibese kiganje yoko gacha uga hende na kiako gacha chibese chegere mambi chacha komokonya because mambi naro ne lituko kera kwarosirie faida yao tali ogutumia yonse igobone ebikundi bigo chali wa Kenya pamoja membership yaba abake kabisa aba member 10 abantu 10 babekaniramo bari 10 kuchigo so ekere bachira ali bono nabo toko ba train twabasomi twaborokereri unabago korobokereri obwe byasara biri byabo nobolemi nande twaborokereri na kibako bamo ase gekundi egere bacha ba qualify banyora no mukopo kororo baswa kwegendereri unari mwego musio itate baga na horero toko ambake million umungi nako ewe million gweterese ase gekundi twachakirete chibeza chinsinini lakini twatalire nere ngora kunya gukina akugraduate wakanokora bunaka nabuya naende twamomenta naende bunagochira bunagochibeka ase byasara byaye bunatokonya gutara twarore byasara byaye bikonya gupanuka abakonya gufaidika naende twanya komomenta chibese gekora no ko wakana kwaye bono nabako bepo because ngonya gutara tole nere ngonya gukinara mwamumanyiro babanyire twamumanyire nero tumanyire bona ndake ntrire na somosiyo abantu abange nabakwibulinga what is the process murobe ngaki murobe kinko bwate erigere nyole likobesa elon ubundi kumonale gali tuligere tigali I'm very sure bange gwakabale simi ya wa Kenya go chiri namba chino gabu hapo ulinga gakinga de tinche mambi mbwate gana yeno monchiri linde nimbwate go sen nobole moka go senkiko karanga tinyole likobesa process ni liyo konyore loan kurwa Kenya pamoja mbuya mono moralie process ereiga ka unaandigere tiga no gocha declare interest ni ntageti kobo mugwatanio wa Kenya pamoja tariento ke kong negento giechida ega chinke
unateba nintagete koba omobwatani na intwe togomokaribisha oicharende obe omobwatani obe ememba kera abeire ememba any member ore ya Wakenya Pamoja agoqualify konyora eloni once kwabeire ememba kwasoire kogacha chibese chiao kwagacha iga emetienyi gekoera ebere etato gwasoire goqualify konyora eloni igo ritang'ani kabisa nogocha na koigora account na koba omobwatani no wa kweru Kenya. kwigore account koba omobwatani wa Kenya. omusio aba ateneri mbali bechikambani bali gali aba manager abantu abanene bali batuligereti akotani chire kambani ane bwata abantu chimibere abantu miyemo abantu 100 abantu 150 barasi kambani yana kusina ne no mubogani yana kusina supermarket hali yeti otenga wa Kenya ilinga kibono yaba buyayiga na abalete ubaka nere meshahara wa Kenya na ninkia wakora siyo mbia nsano mararia nsarigo yes na members baitu bali bamotoligereti bali bonse batoligereti ase Gatembe TV bonsi nabo tokubakaribisha gocha nabo tokubakorera egasi ejo wali bonsi nabo bagocha umate abakori egasi andonsi ase institution bagokora chinga kichinyinge nkonyora orenga baikirande gati kabere mbatagete onanga mbanyora advance one ye kobe enkongusane ese institution yeri gerave tibese babwate bakoro bono kiba baletire gocha ige story na tubo toko bakanira emeshara na inde korwo twaba obwororo ngana babakonyora emikobo korwa story ri babakona gochanda abateneneri babo ngato advance gosoba kongwa be ikarwalire nchalere nyomba iye gasi yo toko ye rosi yaba rais gochiese chi institution yecho erinda twanyara ko ye take up twakore gasi yo goma bali bonse batotegerete babwate abakori gasi babo barengenche yo na mugo channel ko etere story erinda twakanira members babo lero iga mbio mono sana siyo asante sana asincho kwa mchokuya ndo chabange bagere tulikiragalia ngochinde kuligala ijumbe chiago gaya masemo na baadaye nimbo golisi mibiri chuka na lire ira kurugalia sensemeli yesimi eliyero kwana na baobi saba iga andake kura abakiri mbio mono soboli baadaye ige kakiri busige chisimibiri gankubulinde lakini tienda ira nengo anse oyo minto Amos na chira hali monari bwobo etenga ngucha kogenda bono wa Kenya banga shilingi eloni gosiri kwa pesa li shilingi 500 1500 bono bakonga ngibo nombo iranjindo chintimbu atibu manyibuko lendebes mubwateke obosemi financial retreats mogo somya mangana ngalero nsaligo twakoire a million ye lakini igwa togenda uchikulia mandasi togenda uchikupimere shooting ya besintu banitika twakwa na ndo koleke nekiringa mambira ne ogendere mubwato obosemi Buya mono muraria ntobwata obosemi obu yes gekogera etutagete ebese eria ekere tokokoaye buna omobwatani oito egokonya ase obogima bwao egere tonyora obogima bwao bwonchoreire kwasukire korwa ase kwarenge kwabeire etachiri onye nkwarenge tachiri bono kwabeire etachiri igo bono egento egetang'ani omaete kera omonto okonyora ekero akonya korengereri nabwate ekerengereri ng'ang'ise etokoiroka ng'a idea generation nabwate idea ya ebiasara getarakore bono tokomokonya idea eywo twayereta twayenacha and then oyerosi bono oyebeka yaba ase plan tokoiroka ng'a business plan bono kayebekire ase plan yaye twamanya kumanya ng'a bono idea eywo yaye nebwate efaida kero ebwate efaida bono twamoadvise financial literacy eywo twateba so that bono idea eywo yaye ayechange korwa buna ayerengereti eiche bono eso ekorosi chibese korwa abwo bono nari bono togocha twaikera twamoassess twamanya chibese chiria aranyare gokora ki kobogoria chichikomokonya idea eywo yaye erete efaida bono nari eri togocha twamoa chibese naende twamosomia naki agotumia chibese echi chibese chia eloni buna gwakebeka tari chibese chia ogotumia ase amatumisi tari okwegokeria gose ase eng'encho nyare babogori ng'a nainche tiga mbogori igo okobogoria ase eng'encho obwate idea eywo naintwe twarorire idea eywo na engiya twayesupport korwa abwo bono yagokonya yakonya kera omonto korwa abwo bono yasoa gokoroseria chibese kwaba etachiri
Abagana mayasana asante sana mwachibuligiriri ndochike igaba ntabange sana baswiri gali ese ujumbe gatono kiriya SMS na bwigali ese somo ya ukurasa kitabu yani Facebook abande baswiri gali ese WhatsApp ngobugulindi simichi yago iberera kini ndochika ko tabanga Miesu Alice Mr. Onsarigo I Mutangi from Mogonga Market Bomachoge Barabo Kenya sub count Kisi count watching you live. Asante sana kwa Kenya pamoja sako wakotaba Fred Moga kurwa Nyakenyo Misia Secondary Miss Kola agontabiga ikakotaba watching live Moturi ana Moturi koma mpaka Moelio abo bisaba kona mangana ya Isaac akurunga Isaya Molema umuchokoro okiyuka kurwa Embakasi Nairobi watching live mtuwa Nairobi watu wa Kenya pamoja pia wanaijua pale Nairobi. Sante Jared Kagaka abeba Oyugi kurwa Bongonta pamoja no mwancho ye Judy Baligireti Lea Akisinwa watenga awesome I'm coming for that wa Kenya pamoja oye na watu bagalia rangi sana bakoliga jiju mechabo ga yanda lilingo nguramo na intubo no morogo ba kegima se sime moiga ase studio. Good evening Getabalo Getaba yes ayedingo litangani Amusio ule kuruma choke karibu dadi Goirani really swali oneli yasana sente sana brother. Thank you. Thank you kurwa choge. Singemo ya moyo kako boliga ingia kulenda kontabinga kurwa esani kiduka tuko ndani mpaka mwisho. I'm happy to see you live. Show inapamba wacha iwe. Asante sana vyema sana kontabinga tikabacha kukutambi. Vyema sana. Thank you very much. Damaris Obino, Damaris Ondigo from Nyansara watching live. Show iko sawa ambia Isaac tunamjua. Asante sana kazi yako kora asiwa Kenya pamoja. Asante sana Joshua Omweli kurwanya miyobo. Wairire buyana na Joshua Dimiyole. Watamanga wa Kenya pamoja hoye. Amusintu maetu rajire seitoka iga. Amusiku rajire so. Getobalo. Getombe. Yes, karibu sana brother. Anda kabisa kwa na Bismarck senior delegate. Oya kutoka Katambe Nopia. Itanga tigana kire bizafunga yamono ngira mawakara mingi yana basenya. Amwake rumbi amune mokara ningi yana basemyo bya. Bakoma tana tamani na njanda semyo kega ngora na kaunti kaka abo chakara ke buraini bobe. No manyeta se sakire bosema mbio ndigi studio ngoire mpako. Wona nko direction mbaru tingocha kwa polisi tominyo kaka moro. Ara kan ndiko manye direction maambia che ko igore share abe kenere kendo. Byo muno sana Na wao kabisa. Byo sana Bismarck byo sana yogo kile sana busemi bwa rurwe nanda ko tebaka ntikucha mambi go kago uchocha gogo ikororo uchote yomusiyo gusubura jagira musyo mata ni joli na getesi agoira se deske musyo mukwani byo muno sana magana nama ya sana watabangi sana bagoli kaka jijumbe chabo chingia sana giga yagonte okay yagotabanga ndo chinga yaga karigu kwana ujumbe ya ndo chigaga karigu tamakuru sende kulende nkujiriginde ga karigu sukuru sende kulende nkujiriginde kindu chiga Lismaka onkeo gotabanga good evening Onsarigo nkwaneli abo bisabu nago kirisana konyuru musio toko morora ase advert lelo live anero yo bono oma ndiri yandu bako rase tangazo unesio babugana dekene naro bono bono kwara nero yugo kwana linde tutabegeli yo iri amuntu taya nero yo sante sana Jumejirega chingia sana gaiga ndo chega Moses Ombiro inarali chumbe yago Kevin Nyaribo asante sana Enoku Changwa asante sana kurutabaka
jaote kurulio siri nere Geoffrey Oribo kurwa Turkana lakini agwochete ase mutandao Getembe Amus yamono sana Miriam Unserio kurwa jinsemo chia mutonto watching live kurwa jinsemo chia Igonga nere Eric Achachi abantu mangizana bakuligirika bakatama wa Kenya hoye ndochiga kurunyamache Mervin Ombiro bange bakolikaga juju mbegendera guchirika Sobonge kworokinga esako abagusiba nyanchete nande basoira Sobonge kigima bono narute baiguru ya Chibesa amusi guguli buli ayo mbuya mono sarigase mbuya mono bali bonsi ba tuakire mbuya na inde mbuya mono asoko baba bwatani baito bali mutagete go join mbuya mono karibu sana na umugocha muto join asamusi obure kurugo machoge nero bori goro yechisha ngachisha agote bunga ekerata gete guchisaba agote bunga ta guchinyora eyere standard yase Kenya yeitengi mase world yengi samangana yechisako ekerogo kobo mubwatani ngo echisha chirinjiro chikurugo share capital teri gukana nga kabisa ta guchiegwe chibone chinga chirio inheritance na bogo tigera abana ekinde na bogo ekero chitagete na boko nyoro yondo muchio mu transfer arafu na ndo bwate category y'echisherie korogunga chi deposit chiri chikogero nyore loan bunero omuntu oyo mobene chiri chirocho na bago chinyora ekerata teneneretio ndekere yani tuminetinga nchi tenenereti loan yonde bwensi chiro na bago chinyora igo nabonaga ninchi atana ne igo mara kabere egerateme guchimanyanga nabo chire igo echichinde ekerata tenenereti onde na bago chinyora egento gioka gokora nuko ukorika rirube riokotaka kodikere interesting ninchi ganetie kerarikire bono chia rosibu chiarigereribwa onye tatenenereti onde na bago chinyora. Asante sana omuske Amos ndochegega omusio na bwatingana gukwanira golingana karibu sana sio mbia mono moraria na inde riswali elio oyo mentaboria eri swali ligia sana abantu abange batwalire okokwana kongo kunga bali koirana liguchishia chishia koirana liguchire koirana liguchire tatiganto bwate enchera chigokoragi chikoirana igo utakenga notagete chishia chiao back na bukoirana ligo iganto bwate chishia na ndo bwate ntokoroka deposit so deposit chiro china bogo ichorusie tagekende yonsi lirio koreteki keruganeti lakini chishia chibwate process yokorwo telikobanga toikoirana ligo ndo bwate nkoirana ligo ole chishia tatige process yaye ibwate ekobe ntambe yake igo koirani toro yogoteba ngandori koirani tore baiche obisi na batoko borokia toko baelekeza ngakyo gokora kwa banyara koirani liguchicha chao wana mayesaro bonchibulilinga ogosabuli kwanenga naye no gogete ekonyora aya onsi ansumurobuli oyigo sindigisa ayebyombe ekeruchinga tuliyeti koba asensemo yomwe ndichizimiro chikono chirega kulinde chitabo uliboniga chiri chingira kiri kinge nchenene nagotebinga wa Kenya pamoja sako ebwata chinsagi usingima kaunti ya Kisii kaunti ya Nyamira ni chinsomo chinyinge sana abagenti baliga uno amusiateba nabugo ikagali obisi kulinde nabugo tarabo yige masemo se main office yapo eligero kwa no musio bakwanire gali waere ruko gani kwago buyakima nabantu bakwaliga ni buyakima samangana mayabono andake kerumu ntaka ntiko chagali ani tirero asinjira bene karwe nambagali yobisi yorache yamase maba igera ande banyuli asumugotoka buya mono muralia unsarigo asili bagelio liritwateba umucho monene mbosongo gaigore na ende tubwate chinsagi 14 segusi na ende twachire isiko ya gusi igweka rotake gutoikera nabo gutoikera ga igenda office aso mucho bosongo ga twatebe njire yekoenda keumbu keroka iga dracha moja kahawa house ukikogo chagabu na bogotonyororo ekerota gitugwake namba yesimi tigamba e namba yane then baadaye ngo batore namba yende ya customer care yes 07 20 250 698
ina bokonkera mono bari bebyombe nabo mokonkera ase namba eyo naende onde bwensi oratake bomanyi bonde bwensi na bakonyora ase namba eyo. Nalega kubuli swali Nelson Oandati Kurobo Basi Chache Gitenga Sub location Kebute Esamba Village. Which type of account am I supposed to open? Please advise me. I'm a chicken seller. Chicken seller inabenge biashara naende saa zingine naende oboremi igona bakoigoria account ye biashara ekoerekera gukora chicken seller ine biashara gukora tatigatateba ng'a kogora oni gose gatugete igaro mutugi either way onye karo mutugi naende ogora oni business ye biashara gukora. I'm Jared from Kenya. I'm happy to see my circle, the circle that has made me what I am. Be blessed wa Kenya pamoja sako. Asante. Okoro no ino andako yubugo ile roni ya mokolire kirari. Jared no bale gana ande bago kirisana. Iko maitekera kole ujumbe une eko ngomo sana nga umona ale gali urule inso sukiro bere kirari yota wa Kenya pamoja. Yeah. Congratulations wa Kenya pamoja. Thank you. Wakana sana. Ndo chenga kichiko genda sana wanchi mulinga ekerongende tingira na somusio katunya gukoraga andake arubo semi uja somugusi yore sakeiga katulike tiko chikokora baadaye tokwa serikisa asinchirelie kembe. Omo bisa omoske Isaac mugusio kuligere iriga bali bali siku ya gusia bande bakuligere iri bono ntiora basemi uno mugusito kina munesako mbia mono mararia na ba libonse batuligere iri ase TV ya Getembe togoteba ngambia mono sana naende twakire bia ese members bali twa wakire na barabu yeso mwaka omugima paka twaikire bono tuguchi gukora omwaka ese bongo teba nkoba chikanga moiche se saka sobonge tubakorere gasi nende nabo tubakorere gasi engia. Yes. Aende twaletere chi product chonsi chiri chiganeiri na kero yomo nabo igo twaletera obokoreri bwabe irange kera twaigoire ono nabo members baitu bakoruseri chibesa ndonsi esibale nabo gosabe akaloni koyetera sesimi elinde kwa toko na go travel ya satambe kogenda kuligia ofisi esere. Igo togoteba mbia mono sana kubatakera omwaka omoya Christmas yekia omwaka omoya una tokoche kogendera gukora egasi yamo gochimotwe. Igo togoteba ng'a no tororo for your service. We you our concern. Igo ni sloganire you our concern. Inere slogan naye kugani kwabo konene. Igo taligende. Yeah. Okobogwa Kenya pamoja na sinju yago na nchi. Echanji ya. Asante sana bana sio kwa bana YouTube no morogo nimeta bantabange bako ligereri lakini ekera musho kwa na timu tu singuja kwa alimu kukua ni aba oba general aba bugata mose bawo Kenya pamoja sako na liko nyaleka no tebe no gali so ruita bantu bakuru chiko ni bata imbia mona sinju rero korasi television na bora aenda no nyumba ko linga kwa lingali ga kingwali watokolera hii. Karibu sana Amos ingana ya wewe Eliana. Mbuya mono nsarigo muraria mbuya mono ase bali bonse batutegerera bali batumire uchumbe yabo mbuya mono naende ntu natua promise ri buno musio atebire entore tayari kubakorera egasi tukubakaribisha muche gari tubakorera egasi ese egeke twachire tukubakera mbuya mono buno mwaka oyo iga Nyasaye uturendire ona twekire iga ende tugusabira namayanga Nyasaye nguturenda ari tukora omwaka buya igo intuna wa Kenya pamoja kubuatekana buno mukubone sio ateba tukubaganiria mu Christmas yekia no mwaka omuya naende tugendere gushirikiana sobo amatobo gukorera egasi mbia mono sana bali bonse muturigeretie abairi baito abaibori baito chi family chaito mbia mono our colleagues members baitu besako bonsi mbia mono naende Nyasaye tigabaseseni. Asante sana mwana Amos. Sio ndalakora. Akiteya metu musio no muntu manene sana sesako. Teya ba member ba bonsi bakuli na bakolimiro ba bonsi na yabantu ba uba nyumba batebi no kwenge TV gatokole turuga iga batemetu musio alingi ngali akina ndo bakolimiro generally abakwana korera. Bia mono muraria
Karotore ese studio chinga kitotara naramano lakini gotebanga mpia mane sogo twari bageri wacha gukwana n'abantu batecha baito ase kwetere TV igo abantu baminto bwesi matecha baito mpia mano sana sogo tobwatisia gasi asa matukayo spige so mwako mugima wikatwa ikireiga nabo igo abakori gasi baito baria bagerire esake ya ikiresi ya ikire kwetera abakoreri babo bwito ko bakeranga mbia mono ainde togenderere gokorabo kera ntobegeta aba obisa ali mashinani bali bago kibana gosomia members baito kwetera bunanga kesake gokora kwa kambia mono sana ese gasi mogokora yagerire members baito banyorire ogokonyeka bono bakinire kurwese barengi nabo igo nabayiboli baito bali bagerire batukinetie bagatubeka ase chisake eki ekibona batworogetie omusingi chigakina nabo igo naito nabo togenderete kubabwatisie rinde chigere ana abande nabaro bakineria abana babo kwetera esako munei igo nabateja bande bonsi pi kerase barororo partners baito nabona abantu baroro togokora nabarobo awawa tokubwaterana kwetera chisukuru kwetera ebyombe hawao nabarobo tokubakira mbia mono sana eso gotobwatisia na inde mbia mono eso kwegena eso bakoreri bwito na inde na ito togo promising ntogendere kero koganikole abo mogo totebia yetokora na inde nabo toko teila wa services kwetera no kogania bunakole igo kubakira mbia mono sana kubakira kubasabira Christmas yekia no mwaka omuya Asante sana. Bwana sana sio. Ikire kiyo kanaganete sincho bodi gomaete naye wakenya pamoja. Kero gwatira ugonzi bigo galisiko munarogo kirenga utwatwire na itu. Basi bano mwanchi bulili bwana sana kwikira yo notugukolera se nseme igaya sindigisa bwana sana sijo gusagana into twalingerero musio wa Kenya pamoja musikai seko mwenga nabigo omokoyo manager gali semagana microfinance musike amusugamba abutwa sangira borabu eyamanse mukore kinga murubuli go chire nsemiga asinchira bene kuna semeli ende byono batwa bwatana gukona wiris na amatundura njeguru kwa Jeffrey Onsarigo ayo muligereri kwa irali bagali ya gutuligereria pia thank you very much, God bless you so much kwa kwenda sobutu nya sakolende tumerane ankyo nya sawo yogenda kuligereria Gatembe Television chiga kichingia. Mwachumulili karibu sana sumurubuli okuruga sirigisa yebyombe yamaseyemo aiga sumurubuli sirigisa nigo tuko manyinga nigo tuko tara gusingima na isiko ya gusi eliya twakoletera obuya nobwansu sebyombe ao na asisa vari aito tutamboke bituna nebitongo kibara nebibara wikatuika sebinyoro konyene kyabanya kyombe inkibago kora semegana yabo lero yamasemo nigo twatalire wika ase ewode kuruga esise kutoka imebunge ya burabu aigase ensemo ya mecheo na otukumirana nekyombe kurunga the Sisters of Mecheo Widows abu baguchitomanya emegano yabo igoro yekyombe kyabo gesirikisa ngoro kwa Geoffrey Onsarigo ensebeli enda kurunga Lucas mo wako mwisho mutambe karibu somurobali bwebyombe na sindigisa wana mecheo mbiyamule kurango igoye mule no mugo mwagokire yango no nikiriato Oino mogoko bwana akiombe ba mecheo bakurunga the sisters the sisterhood of Mecheo Widows na bwo bigato usanga na barubuga igaya masemo batu banyemegano na ibwata tubise kushika lakini mogoko bwo konyera Gatembe ya tuyigwe kurasa bale mba no mogoko boli Gatembe tware kolia nero twanyora Gatembe tware kolia nero twanyora Sarigo tware kolia nero twanyora Sarigo tware kolia nero twanyora Gatembe tware kolia nero twanyora Gatembe tware kolia nero twanyora Sarigo tware kolia nero twanyora Sarigo tware kolia
kuria. Ndero twamonyora. Ndero twamonyora. Ndero twamonyora. Ndero twamonyora. Ndero twamonyora. Mbona sana, asante sana. Mbona mwanju muri linga uyu mugoko. Naho tebinga abanyakyumba baiga nabangina ababuraka. Au bachira mogokora sindikisa yogo konyana nabo igomba bwatu murobeli au intiti nkoja kuwa na nyanyale ya masemo kola tumura yobo ya masemo ligera tumanyinga inkibagokora asembe obaba mbiyole samuleta gyogorwa Samarieta ngoro ku Margaret Kerubo. naye umurayi bwabayi kyombege Njo murayi wabangina. Margaret Kerubo no mokongole ba nabo ndo choragire tebia nando kambuye tumono mbuyambu yokoragire Mbuya kabisa. karibu sana Margaret bono asembe umwanju muliro koligere tigali to tebi ngudi kembegia chagete kia the mature sisterhood widows Kyombeke yake ameja Sisterhood of Widows kwa jagete 2020. 2020 kuri mwaka 2020 mpaka bono mogenderete to tebi ngiki mogo kora sikyombege Kyombeke ga ntobwate ngoja tori twasaba. Twasome ibuku. Nende twaratera ke. Tugokora nawo twasema nibuna tebwenete ka basichinka. iko mwatera mwasaba mwasomanya gwetani ayonsi andake gatukwanira umurubelio igabu gwo kumera na kwa ino nkikeli mogo kora nabanyakyombe andake kwegendereria tubwate merry go round. Kurutore chibesa siringi 1000 ya mukero muti. Twaoyoma. Ogenda kwega. mukuru elvemo kirumuti mwa montoyo Kera tokumira no. Tarehe 19 kero muti. Twari chibesa icho. Na gweta ni merry go round yega tubwate table banking. Tobegete chibesa shares share members. Tokorete mesa. Twakabesa ni muno bwa tokuga. yani wetani yokwena na ebe sili mukumbira na mwaru merry go round na ndimo bwate table banking table banking iganke moko nyakora to tebi Table banking yega tubwate obesa bwitu twalete tamo iga shares kero monda ruete. Tokorete mesa twakabesani. Twaru interest ya 10% ya chibesa chiri kwaira. ikomi goremia Kere kwaira ni 10 goro ya tigarase mesa. Kwa kabesi kuchiri kwaira. Kwaira ni interest. Gokonyoro mutinyu ndo gokwera turareta besa chitira chinyoro na nabo kwaira ni interest. Kwa twagendereri goko na gwekonye goko. andake no mugenderete gusanga asubuye bwe bw'ikyombe ayo munyene bunabono umurayo bwo bw'ikyombe ine abande mbari bajo bagoyendere guswa gose abande nigo bagende gotiga Ya bagendete ko boro. abagendere gucororo abange bono ayo muno umunyekiro bw'ikyombe ikyombe yakonye Yankonyira mano. kenone ken Eten. yakonye tebuli Yankonye. ligeli ngori mate yakonye Yankonyira mano. kabisa uruchako tenu bwasyoku nobo sibule kyamokonyire to tebi ngo nkiko miga yakonyire baba Yankonyete. Kera nanyore ku school fees chakwetere. Ngachanga bugol chibesa kurwe kyombeke iga. Ngatara migoli mata sakuru kukulia ngakomba we migondo. kuratika akabesa kagikyombe banyakyombe yakire chingobe akabesa kagikyombe agakeba akukwa gakakuira mpaka kulia kai kagusadi mutu mpaka kulia Nkagenda nkayuko. ukanyora kagondo Migondo naye kali migale. kai Ngakomboa kalima. Ndalete ndagira nasomeria abana bane nandi. imana manya uragire tuyigotete nekene nakote ikwe ndagira nerika ukulia weta zekyombe banyakyombe nabantaba yasana bono igwa nkubuli wetani ndagire yakagondo kali gwakombwete kulia sinje kyombe sindigiseiga mokora nande besiga tiro wakore Ngwaka nilanda abana school fees. ngomba nyako seli Dai. no bali school Bale school fees. tanya magana maya Mangana manene. igumo nchumuli linga asenchira ya bene kigima etukwana ndusiri mwana uyigo chumayiga asenchira bene kigima tukukwana igenteki yake linga ayo munyene anda kuligire teke omegiga kuiguro muganuri gawo mujabu kuminga omwana bwo mungino yiga taligo sali school fees mugondo nyole kulia ubekire kende no akulie ndagira kurwa weta sekyome yensindikisa bono andake mwanchumu umuligire lyo kulie tigali naro kwebo lili bolinga ine lakike ombe nkibono kirankonye nekene nganchu mubaraka nincho inikyo bakwane ngaba baraka bamino baliga Ababora kana nko batebiga wokirira karukuru wago asimuko na kwerera na gwetumata ramukiga umira na igarosie kiumbe morete chibesa mubeke amu egekogera umoja ni nguvu
musuke mutu nabo makonyara mwabokire mwarule kurwarisi moko iki watabanga kubwata no koboko no yomino na mugo ikachinguru lakini ayebiga to kunyara ayole nyumba gali obwate oba okulera okunyugwetu matanje tingo bwata na baminto tikabana ubachire ngo kuole nchara nobole bana mbako enda school lakini kura sekombe bana bago chi school buya indagira basome nande baraje nando bebuya nande bebekichanga okire uno kirege bunandega nya ko mimuro jama na namaya lakini kuru kwa sindikisa ngaki zabinga sindikisa korango iga sindikisa zabingo li sindikisa mwacho muliro kuru nga sindikisa yebyombe yamasema kuru ga mecho burabu ese ebunge ya burabu aigase esise ward tugusengamo nabanyakyombe balegaiga bakuru nga de mecho sisa the widows na baba tusanga nabwo basema asembeo mbye muno sana baba sinyo manya mangana maya asinchira bene tiango ayo munyene andake tuene kinga ine abanyakyomba aba barabuno munyakiro go batebire nkonyora barama yayiga asinjira bene kinga nchungo babura tetebe nakyukurwa samanya asamali tangoro kijeni nyamuita ke nyamuita naye na ole kyombe ke nyamuita mbiyole mbiyande neke era arolo mo obusimbi abule bono li nyamuito minto naye no ole kyombe ngoko bikete kyombe kinga kigwa ko tokabona ekyombe keiga ekina aroche kiya mwana ta goseli gwase school ayo monyena ba ngwana bali school abana ngo kibali school bali oseli bali goseli ikombi yabali mbuya bali ono igo ekyombe keiga yani ekerekia ya torusiria atambi kuna intwa baboraka kuna intwa baboraka igo tugwetera mangana ara makongu mono eto yani korwa ngo dara kuburi andake ayo buno mubura kura sekyombe nkigia gokonya ebene ntebi nambeyemo nje kyombeke gya nkonyire abana bane batari goseliwa na gorire bintu korwa se kyombe ntabwate na agachire nyumba na gorire ng'ombe bono igo ekyombeke kyandusiria sata no bwate ng'ombe yekyombeke nimbwate uyo tabangana ubuli ga moko goka akira ngiwe bono umwanchi mulele umungiro igo mintu ugulire ng'ombe igorero ngukamo no maite ukama ngokamande ukama ngokamande banya ko maite ukama korango yotokale ngoyi korango kabango ngakumuroje iko bwansi umukonyorule nani kwabeka munu sibango ndole nabeka munu ayande nawo chumuliringa asinchire ubwansi obonene ekyombe gyamukonyire abwataka ng'ombe yetali no mugaka lakini ng'ombe ni kabana nkoragara bale ayokire tekali no igota mangana ekorunga sindikisa yebyombe sindikisa byamuna sana baba asante sana mwacho mulele nyo gotubwatia yamase muno murubuli kurunga ebyombe bito ekatukunya kusangaga igana babwatani bikyombe kikiamecheo sisterhood widows nabwo batusanga nabo akyokurwa samanya goro kukala nikerego kala nimbi yole nakyogo gete igoli no mwa sana uli no mwa kwa gire ko bagete imbali ngaba ko gete ne kuranga ro kindo kiligete mbwere ko mwanyo le tunga usanga tugora tere ngona araro gaga tembe tware koria ndero tware nyora tembe tware koria ndero tware nyora ndero tware nyora sarigo tware koria ndero tware nyora Wewe sana. Wewe moko kuyo na aru nekere nuro. Bono watu ukurunga Karen ni kirubombi yole. Na eno mugwata nibeke ombe kole guchagara liriye gakare. Korubuna gyachagete. Ke no uri. Okongeto. Ubwaterete. Tukurwo. Ero ndakomonyera ngo taikale ni kale ni kurati ke ombe ke gabanta kwanza ababe bali ba kugamba obe noruwa. Tingo nyara korwo. Tukurwo. Tingo Muigoro okanire. Takurwo. Tukurwo. Bono nkikwaro liriki yakira sike beke. Amane nje buna nasoeta sekyombeke igo muralia ndagete gutangasira nga emechando yonsi yarenge mwane nale korangi mechando tekorwo igo yarueto ekaera ukajakira kwa ngatwara bakajisuguri ntarenge tinga nintware omwancho mulene gotamangana yibuli esuguri basekani mwakale ni oyo noere igo lero ngoja mwaze esuguri iro buja wetera seke sindikiza Arabu abana bane go bagosoma buya naende gombwa to mogoka singijo no ano kubeka chianga go to kubeka bunonde bwensi uratika aguya ngoki
igongwa sokuru no mukungu wensi stengo yani onye wokoru mukungu wensi ga gutara parana na buri biya utara biya ga stengo biya ule biya na gucyare kene binandi buni kwado kanu munyaru kuri biya ule smart kandi byamuronje ekiombe kiyagalire ekinkiyagalire ekiombe sindigisa wetanigo abakungu abagotogosegetana nande twaena nobongaini yani gokoruriro kali kali kumerana gonkurwa rogongurara chitoro chionse ugwenete omo yule biya gweta sekiombe ayengo kule birengera liole gago mungaka asire tokire tekiri tulikwanda saba ngina bandi mubwata nekiombe gya sindigisa bone birengera libyuka wachande kirubwate stress yumutu dora kale nari munyaruka ali byali smart ngakyoro chamangana naende gwetanigo ekero nanyorire chibese chiga buna mwaigwo murayo itato tebia so kuimoki chironi titori kunyara kabato yani gyankonyire tini kunyaka bangonya kugambu gweta ne binyoronga igonja ndegete gosenaki una nachiete ngaimukia bese ingora igo bukiririuga ngaenda ngakorera muchando ndeiga yani ngendererete buya igonge kiombeke gyankonye ntabwati mario mana kurwase bantu ba motenara watanga ki ba maiso bona ayu baeta maiso gorubiya nyumbire biya igure kiombe bono andake kale ni mintu Alera somo rubuye kiombe Getembe radio na Getembe television mbali bategeta siri no bakuligita se television ensengima baro bakumitinga kumbe kiombe nkoroskiro mungino tino mugaka tubete ngokwale oba smart aba ali bakwanire kwanza ba oli ukuligirete abana ale ko batebiga bakora kabaminte kamuranje andonsi asole ancho mubeka namo rangira nabera nyale kane ngamuke bwati lakini chaka ko rubono igabuna mwatara lire igarero rangira ni amoiga mubeka nama baku na muchakira none 200 mubeka nam at least mubeka monyoro mweo moyo woko genderera na gusirie mechando yonsi no bosoku bonsi tubwate buna baburaka kamuranje mukerera igoro genderera mutari kuligereri maega timo base gotiga mangana byamoro sare mwanchi buri asante sana kalena asinche basemyuya igenta kwanire gaiga ekyo nga ayo mungina ina bugo tibulero ngwati uno mugaka tubize binyokolera ekyombe bagucyamo babekane bya lero abwati cyombe ngo tugale chingoko usimekire ndagira ngo somyara abana gwita sekome nekena banyakyombe nekena yaba gosindikiza nakibago